Salut deoc'h, skipailh Roudour. Salut. Gallout a rit displegañ deomp ar pezh ho peus da ginnig deomp hiziv? Ar c'hont da ginnig deoc'h pezh 'meump graet. Da lâret eo 'meump graet un enklask evit goût penaos emañ stad ar brezhoneg er vuhez foran. E penn-kentañ omp bet o welet pelec'h e vez implijet ar brezhoneg e-touez ar melestradurioù hag er stalioù e kêr-Karaez ha goude hon eus aterset ar genperzhourien hag an dud a labour gant ar yezh. Michañs 'vo plijadur ganeoc'h hag 'vo lakaet ennoc'h ur c'hoant da vont war-raok gant ar brezhoneg. Film mat evit an holl. Mat ar jeu, Marie-Antoinette. Mat, mat-tre. Paeet do labour 'ba an ti-kêr? Me zo, me zo, mat-tre deja. Me zo deleuriet evit sevenadur brezhonek. Ya. Dreist-holl. Evit lakaat ar brezhoneg war-raok. War-raok, ya, ya, ya. Ti-kêr Karaez. Ti-kêr Karaez, ya, ya. Karaez neus sinet ar garta Karaez. live uhelañ. Karaez neus sinet ar garta hag aet war-raok. Tremen eo al live an derez kentañ, an derez an eil derez, an drede, ha bremañ omp c'hortoz mont war-raok bepred evit an derez pevar. Ya, n'eus ket leve... N'eus n'eus kêr ebet c'hoazh hag n'eus bet a leve pevar. Ah ya, n'eus bet Karaez. Ti-kêr Karaez, ya, ya. Met kalz a labour zo c'hoazh d'ober a-raok, ya. ya. Sinet oa bet pell Da'm soñj oa e krog, oa krog war-dro dek vloaz zo. Ya, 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 ya. ya. On da gentañ oa aes mont war-raok, met bremañ zo traoù startoc'h d'ober. Ya. Ya. Ya, da skouer, on meump gwelet kalz traoù skrivet e brezhoneg 'ba an ti-kêr, 'ba Glenmor, pep lec'h, met se zo dre skrid ha dre gomz pra zo graet evit an implijidi, implijidi zo a implij ar yezh, an ti-kêr. A gomz brezhoneg? Ya. Bon, hag ar responter an ti-kêr pa vez den ebet zo e brezhoneg ivez. Div yezhek, hein? Ya. Ya, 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 ya. E kinniget eo d'an implijidi d'ober ur stummadur. Ya, ya. Ya. Hag ur gazetenn, ma peus gwelet, ur gazetenn divyezhek zo, n'eo ket divyezhek penn-da-benn, met ar bajenn gentañ zo divyezh, hag ar pennad-stur, ar bajenn kentañ zo e brezhoneg ivez, divyezhek. Ya. Ya. Ha c'hwi, 'ba da labour, Implij ar yezh, implijit ar yezh. Pa oan bremañ on war ma leve. Ah ya. Ah ya ya ya. Pa oan me oa skoazellerez vamm hag 'm eus bet graet war-dro bugale e brezhoneg hag e galleg ivez. Ya. Hag en o familh? Ah ya, en o familh 'm eus desket brezhoneg gant va zud. Ha ma zud-kozh hag komzan brezhoneg bepred gant ma zud, gant ma zud, ya. Ha goude-se em eus desket skrivañ ha lenn brezhoneg, met... Penn-kentañ, c'hwi oa kat da... Ah ya, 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 betek pemp bloaz ne gaozean nemet brezhoneg. Ah ya, ya, ya. Ha desket galleg goude. goude. Ha bremañ ez eus un den all oc'h ober war-dro ar brezhoneg en ti-kêr. A-raok e oa, a-raok e oa Visant Abaziou. Ya. Bremañ me 'm eus kemeret plas Visant Abaziou. Ok. Ya, ya. Ah, ok. Ya, ya. Visant 'neus graet bern labour. Ya. Ah ya. E un dra nevez graet eo ar gazetenn ar gazetenn-se. Ah n'eo ket, n'eo ket un dra nevez. Ah non, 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 non. Bon, forzh penaos, Karaez eo ur skouer vat evit ar brezhoneg. Hag e 2012 oa graet an niveradeg. Niveradeg? Le recensement. Ah ya. E Karaez, hag oa graet da heul un enklask diwar-benn ar brezhoneg. An dud a gomz brezhoneg. Hag zo war-dro 30% den a gompren a gaoze brezhoneg ba Karaez. Hag ouzhpenn 50% a gompren. Met bon bugale zo ouzhpenn war-dro ya, memes à peu près 30% ar bugale, deus ar vugale a neus o deus un tañva deus ar brezhoneg par skolaj eus Karaez, hein. Skolioù ha skolaj. Hag ar lise. Hag ar gouennad, bar ar stalioù, ar c'homersanted zo bountet evit skrivañ an traoù e brezhoneg pe se zo ur choaz dezho? Bon, ret 'vez kinnig dezho. Da gentañ e vez kinnig dezho. Ma hini a-du o skoazell gant an ti-kêr. Mais ret eo kinnig da gentañ. Ouzhpenn-se, ba an ti-kêr, ya, un dra zo moaien da lâr, ba an ti-kêr zo moaien d'ober eureujoù. En div yezh. Eureujoù. Eureujoù. Un eured, eureujoù, des mariages, ya, e div yezh. Ma merc'h zo eureujet ba ti-kêr ba Kerreizh, ha eo graet an eured en div yezh. An aotrou maer 'neus graet e galleg ha me 'meus graet e brezhoneg, ha lennet e brezhoneg, ya. Hag ur livre familh 'vez roet dezhe a zo div yezh. Met e Karaez e kavet an dra-se. Ya. An eured ivez e div yezh, n'eus met e Karaez. Ya, ivez, ya. Mont a ran traoù war-raok. Ya. N'eo ket echu, mais... Non, n'eo ket echu. Non, kalz a traoù zo d'ober c'hoazh. Ya. Ha derc'hel warne hag tamm-ha-tamm. Bah, ya. Evit filmañ div. Céleste Nizouel. Chomit amañ. Ya. Evit c'hoari. Magerez on abaoe 25 bloaz. Abaoe pell. Ha digoret eo an ti abaoe miz Kerzu 2014. Ya. Ha neuze, komzet brezhoneg penn-da-benn? Penn-da-benn, ba, gant ar vugale, mais gant, ya, gant ar gerent, pas kement-se, mais gant ar vugale, ya, ba, hervez ba, ar bugel, ba, brezhoneg ha galleg evit treiñ an tammig. Ar vugale ne gomz ket enfin, brezhoneg, tamm ebet brezhoneg, ben diaes eo da gentañ da gompren diouzhtu ar brezhoneg. Ret eo treiñ bep wech galleg, brezhoneg, brezhoneg, galleg. Hag ar gerent a oar brezhoneg ivez pe pas tout ar gerent? Non, nemet daou a gomz brezhoneg penn-da-benn hag ar re all, bon, o deus c'hoant da glevet brezhoneg pe da zeskiñ brezhoneg ivez. Me zo apotiker e Karaez aboe dija 27 bloaz. Ya. Komz a ran brezhoneg un tammig bihan. Ya. Aboe pa oan yaouank. Ya. Ya. Alors desket 'm eus brezhoneg gant va zud, er skol, gant. Skol an Emsav, Spered ar Yezh. Ha komzet brezhoneg er familh? Un tammig, ya. Ya, n'eo ket alies, quoi, mais un tamm bihan. Un tamm bihan, peogwir va zud a zo a oa bet e skol a-raok ar brezel, goude ar brezel e oa ur problem gant ar brezhoneg, gant ar simbol, gant un tammig maez da komz brezhoneg gant ar vugale. Met komz a raint etrezant, etreze, ya. Ya. Mais ganeoc'h n'eo ket aes hag amañ 'barzh an ti an apotiker e komzit brezhoneg? Disheñvel eo bremañ. Alors tud kozh a zo eus amañ. Met komz a ran brezhoneg gant diouzh dreist-holl gant paotr merc'hed Diwan. Ah ya, ar re yaouank 'benn fin. Ar re yaouank. Ah ya. Ya. Hag un tammig gant daou pe dri... Klevet a rit ur wech an amzer tud o kaozeal brezhoneg 'ba ar stal-mañ? Klevit ral a wech. Ya. Ok. Hervezañ, perak ar re gozh ne... Peogwir alies ar re gozh 'oa ar brezhoneg, met hervezañ, perak ne implij ket ar yezh pe enfin ganeoc'h pe... Ah n'ouzon ket perak. Gouzout a ran un tamm. Un apotiker zo ur teknik zo ar medisin n'eo ket Gerioù ispisial, gerioù teknik. Hag e-barzh va skipailh va apotiker, me zo va-unan o komz brezhoneg. Ya. Ya. Tammig just. Marse ne oar ket ar pratikoù c'hwi oar brezhoneg? Non. Non. Ah ya. Tud, un nebeud tud a oar, c'est comme e komz brezhoneg ganin. Ya. Nebeutoc'h-nebeutañ. Ya. Plij a rafe deoc'h muioc'h muioc'h, ya, ya. Ankounaet a ran bremañ ar brezhoneg. Ya. Trist eo. Ya. Ret eo din mont da Roudour d'ober ur staj. Ba ya. Evit lakaat un tamm startijenn e va empenn. Se zo mañ a bell. Ya. Ya. Stal kozhañ eus Karaez. Ah ya? Ur c'hwi zo perc'henn eus ar stal? Deus ar stal-mañ. Ar Gwepel? Oh ya, un 30 vloaz zo. Hag komzet brezhoneg marse 'ba ar stal? Ya, tamm pe damm ur wech an amzer. Ya. Ha dre vras, peseurt tud komz brezhoneg ganeoc'h? Ar re gozh hag Ya, ar re gozh, surtout. Ya. Ha tud bezañ kustumet da dont amañ? Deus amañ, ya. War hon c'hwi oar mat, enfin c'hwi oar brezhoneg. Non, piv oar? N'on ket ma vez kalz tud o oui e vez brezhoneg ganin. Ya. Ouzhpenn-se. Ha marse ez eus tud a oar brezhoneg met ne oar ket c'hwi... Ya, evel-just. Ya. Pe marse tud zo a kaout mezh da implij ar yezh? Mezh ne oan ket kement-se. Non. Non. Ne gredan ket ober. Ya. Hervezañ, ra vefe d'ober evit... Mont war-raok gant ar brezhoneg 'ba ar vuhez foran, ar vuhez bemdeziek. Bemdeziek, ba ret vo deskiñ brezhoneg an dud da gentañ. Ha pas ober van deus outi. Ya, met gant an dud a oar brezhoneg met ne implij ket ar yezh. Ba, enfin, gant an... Ba stalioù 'vez ket graet. Ya. Ba pell zo. Ba, met war marc'hadoù brezhoneg bep lec'h. Ya. Da n'eus forzh peseurt dud. Ya. Demat Emmanuel. Demat. Emaomp e Biocoop, o lec'h a ra kalz traoù e brezhoneg en fin. Gant traoù skrivet, enfin gwelet e vez brezhoneg un tammig e pep lec'h. Ya. Hag ouzhpenn-se ez eus tud a gomz brezhoneg ivez, war a seblant. Ya. Se zo evit politikerezh ar Biocop? N'ouzon ket. Se zo un dra pouezus evit Jean-Marie, met n'ouzon ket se zo un dra pouezus evit ar Biocop. Evit Biocop Karaez, quoi. Evit Biocop Karaez, sur. Neuze n'eo ket bet sinet ur garta gant Biocop, met koulskoude graet 'vez... Ben, graet 'vez traoù evit-se, met n'ouzon ket pegoulz e vo sinet ar garta. Ya, klevet 'vez pratikoù o komz brezhoneg? Ya, tamm-ha-tamm ez eus pratikoù a komz brezhoneg, ez eus kerent gant he bugale a gomz brezhoneg e-barzh ar stal. Ah ya. Ha neuze, posubl eo komz pe bezañ komprenet da nebeutañ quoi hein? Ben, n'eus ket kalz a tud a respont deoc'h, ez eus tud a komz etrezo etrezoc'h er stal, met n'eus ket kalz a tud evit respont. Ez eus tud e-barzh ar Biocop a kompren brezhoneg, met ne komz ket kalz. Hag emaon e-barzh ur burev ha n'on ket e-barzh ar stal evit komz gant an dud. Ah, matre. Demat Erwan. Demat dit, Yeun. Demat dit, Sten. Mat. Ya, matre. Matre, ur blijadur digemer ac'hanoc'h. Ya, mersi bras. Dit. Setu eo tost echu hon enklask diwar-benn plas ar brezhoneg e Puy-Foran, e Karaez, e kentoc'h. Hag e kêr-benn ar Prouer. Setu traoù plijus zo bet gwelet ha klevet ganeomp. Bev eo ar brezhoneg e-touez ar Gareziz. Koulskoude plas ar brezhoneg a chom treut e servijoù publik Karaez. Da skouer ne oa ket bet tu deomp d'ober gant ar brezhoneg en melestradurezh. Ha petra soñjez deus an dra-se? Ba, ober traoù zo da lavaret war an dachenn-se. Da gentañ e kavomp-ni dedennus-tre al labour a vez kaset da benn ganeoc'h. Mont da welet an dud, goulenn o ali diganto diwar-benn ar brezhoneg, plas ar brezhoneg, penaos komz brezhoneg asambles, se zo ar poent gentañ neuze em boa c'hoant lavaret deoc'h. D'an eil, gwelet 'peus ez eus brezhonegerien bremañ un tamm pep lec'h, bez zo bet atav, met bremañ ez eus moaien da gomz brezhoneg gant bep seurt tud. Komzomp ma 'peus c'hoant neuze deus ar brezhoneg er velestradurezh e Karaez, e Poher, e ti-kêr Karaez pe e Poher Kumuniezh. Mat, nebeut traoù zo da lavaret. Da gentañ evit kas da benn ur politikerezh yezh, ar pezh a vez graet mui pe vui amañ, hein, Rannvro Breizh a gas da benn ur politikerezh yezh ha memes tra ti-kêr Karaez, Karaez Kumuniezh a labour kalzik evit ar brezhoneg. Neuze alies e vez kroget politikerezh yezh gant tout ar pezh a sell diouzh an traoù skrivet. Ha gwelet 'peus amañ e Karaez, memes tra, e peus ur bern panelloù divyezhek ha mont a ra war-raok deus an tu-se. Mont a ra war-raok, met memes tra ez eus da lavaret un dra, un draig kentoc'h, met pouezus eo memes tra, mont a ra war-raok, kalz traoù zo bet graet, met n'eo ket peurechu al labour. Neuze ez eus ul labour d'ober c'hoazh eus tu un ti-kêr, deus tu ar gumuniezh-kumunioù, evit kenderc'hel gant al labour-se hag evit kas anezhañ da benn da vat, ma peus c'hoant. Se zo ur poent. Neuze ar brezhoneg skrivet, ar brezhoneg war ar panelloù. Se zo un dra. Deus un tu all ez eus tout ar pezh a zo ar brezhoneg komzet. Ar brezhoneg komzet, ar brezhoneg veze komzet gant tost tout an dud amañ 50 pe 30 vloaz zo, ur bern, bern, bern brezhonegerien oa tro-dro deomp, n'eo ket gwir ken. Neuze, petra zo d'ober? Petra zo d'ober? Moaien zo c'hoari da gentañ gant doareoù disheñvel. Da gentañ e c'hellomp enfredañ brezhonegerien barzh un ti-kêr, barzh ar gumuniezh-kumunioù, hag e c'hellomp ivez stummañ tud evit ma vefen gouest da gomz brezhoneg. Neuze, deus an ti, deus an tu-se, ti-kêr Karaez a ra un nebeud traoù, hein, stumm a reomp un intron aze a zo Gwastam ha Tsem, hag ar c'helo evel-se a zo ganeoc'h, da'm soñj, 'ba ar staj, evel-se komz brezhoneg gant ar vugale er skol, ar pezh zo un dra vat, neuze kregiñ a ra al labour-se da vezañ kaset da benn, mont a ra war-raok un tamm bihan, kroget eo an ti-kêr da stummañ tud evit ma vefent gouest da gomz brezhoneg. Met betek bremañ, pe vefe en digemer en ti-kêr, pe vefe en digemer er gumuniezh-kumunioù, lakaomp, n'eus ket moaien dre vras da gomz brezhoneg, nemet gant un intron en ti-kêr a zo gouest da gomz un tamm, hag aze ez eus ur pezh labour d'ober. Se zo ul live all ma peus c'hoant, peogwir gwir eo ar panelloù divyezhek zo pouezus. Diskouez a ra un endro divyezhek ha diskouez a ra ivez eo digemeret mat ar brezhoneg amañ e Karaez. Met n'eo ket tout diskouez met ret eo komz ivez. Hag e chom neuze kalzik a labour d'ober deus tu un ti-kêr pe ivez deus tu ar gumuniezh-kumunioù evit stummañ tud gouest da gomz brezhoneg gant ar pratikoù ma c'hellomp lavaret pe da nebeutañ gant an dud a zo tont ti-kêr da c'houlenn un dra bennak, ha se zo pouezus, hag al labour-se n'eo ket bet kaset a-benn c'hoazh. Mat eo gouzout memes tra er vuhez publik e Karaez e c'hoarvez traoù memes tra, peogwir hon eus kalzik dilennidi gouest da gomz brezhoneg ha da gomz mat, hag bez zo un dra e Karaez a sell diouzh ar vuhez foran, diouzh ar vuhez publik, ha ne vez kavet neblec'h e Breizh a-bezh. Ur bodad labour zo en ti-kêr, bodad ar brezhoneg pe an duyezhegezh, hag a ya war-raok e brezhoneg gant an dilennidi hag ivez gant an dud zo pedet, ar re a gomz e anv kevredigezhioù pe frammoù all eveldomp, an Ofis publik pe Roudour. Neuze tout an dud zo pedet tro-dro d'an daol bep daou viz ha petra zo e brezhoneg. Se zo un dra pouezus-tre. Met ar pezh a lavarit zo gwir, chom a ra ur pezh labour d'ober evit tremen deus ar politikerezh yezh war un dachenn skrivet, war ar pezh a zo skrivet, d'ar politikerezh yezh evit stummañ yezherien en digemer, er servijoù hag un tammig pep lec'h. Ha se zo a fait ul lamm nevez zo da ober e Karaez evit lavaret e ya war-raok, e kendalc'h da vont war-raok ar brezhoneg e Karaez hag er Poell. Ur pezh chanter eo, met ar chanter-se a vo da gas da benn, a zo da grediñ da gas da benn hag a vo da gas da benn er bloavezioù o tont, sur. Ha pouezus-kenañ eo, peogwir. Memes tra, un ti-kêr, ur gumuniezh-kumunioù, a zo ur frammoù ofisiel, ur framm publik, hag fed da gomz brezhoneg gant tud implijet gant ur framm publik a cheñch evel-just skeudenn ar yezh hag a ziskouez mat d'an dud ar pouez a vez roet d'ar yezh gant ar framm melestradurel pe vefe un ti-kêr pe vefe ar gumuniezh-kumunioù. Se zo ul labour da gas da benn en dazont, da'm soñj, amañ e Karaez. Setu pezh a c'hellomp lavaret deoc'h dre vras war an dachenn. Ba, mersi bras dit. Ur blijadur ha kalon vat deoc'h. Panellerezh. Panelloù a vez Ah ya. Ma n'eo ket reoliet mat. Met n'eo ket ur gudenn, ne ouiont ket ober hag me deuan a-benn deuan a-benn. Ba ret eo lakaat ar werenn en se. Ya, ya, setu, met int ne oar ket ober.